Kõigepealt, see ei ole isegi kommentaar, see on lihtsalt tähelepanek. Huvitav on see, et me nädal aega siin kuulasime opositsiooni hala selle üle, kuidas ei saa debateerida, ei saa arutada. Ja nüüd, kui läks arutamiseks ja debateerimiseks, siis ma ei näe ühtegi opositsiooni poliitikus saalis. Lihtsalt tahtsin küsida, et ma olin mures, et me oleme terve üle nädala aja siin istunud ühe põhilise opositsiooni argumendiga, et ei saa pidada sisulist debatti, on hirm sisulise debatti ees. Et aga ei olnud ühtegi opositsiooni küsimust ei kummagile ettekandjale, ega ka ei peetud ühtegi sõnavõttu läbirääkimistel. Et kas te saate, olete kindel, et opositsiooni saadikud teavad ikka, et täiskogu istung toimub täiesti normaalsel ajal, et ja on võimalik pidada debatti täiskogus? Aitäh! Aitäh! Ma olen kindel, et kõik Riigikogu liikmed teavad, et istung toimub. Protseduuriline küsimus, Jürgen Ligi, palun. Aitäh, härra juhataja. Kas te ütleksite kolleegile, et tegelikult oli väga hea debatt ja tal ei ole põhjust olla rahulolematu?